ke next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck but wireless charger. Zip fast 100% watt syakmat bersyadian, blind view monitor, bagi way. Tek kum ki kali rem, hagador ke berjam, tak saupoin riulak. Just wow. Usumbot Menteri Rangba ke Jelau bakmi ke Tenat Kampok Yeng ke Jelau bak Presiden Pensong ke Arpo Terik Unailar arjar pendrio. Kula pentip bak Sorkar Jelau minta kelahap ban penkreat ban IT ke action taken report Syaka Meghalaya High Court. Ulong bakani kelami hadian bakawai neki kali ke bala penengkam da Deputy Register ke High Court kala syak tak ke bala pelong ya ke court bakan Syim Sumoto. Dengan kuat ban batai syai hang ni baka Sorkar minta nila apply ru nila invoke ru ya kata kaan ka bengiong ka Meghalaya Maintenance of Public Order Act 1947 bat ka bengi aben nakawi kapor sa kawi pat kapor hapok ka Jelau Meghalaya juni namar ba yakani mentang aku apanya thu bawat ka High Court kala ai ya ka jingtho changi bangin submit ya ka affidavit ya ka action taken report bat khamtam kum mga onpi ki jingjia ki ba menin ha ka bawat ki kali Sorkar ki kali jong ki ba ka ba day na po ka High Court ru ka sa penjot ka sa penpra ha ki riu runar ha ki riu baman ki ba sim kabu ya kini ke bro ki jingjia ki ba jia menin kaski kumta ka ba nganga kerpat nakamenta kinong song kibaya kibayeng kibawan le sin Guwahati sa Shillong lani kibalik na Shillong sa Guwahati nakaliang jongi ka Sorkar ngin pentikina ya kajing singan jongki hakayat hakayeng hakaba menne Habatin pej bahagi ki Sharp plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batai ya kamet namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka Sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam kata ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka Sharp plus F menta kasni Lawan Rak Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.